Tallinna hoonete teemal jätkame, aga liigume ajas veidi tagasi. Herald on võtnud fookusesse kolm maja Tallinnas, mis mängisid olulist rolli riigi iseseisvumisel. Muinsus tervitus! Me oleme tulnud täna reaalkooli poisi juurde, et avaldada austust nendele, kes rajasid Eesti Vabariiki. Ja Eesti Vabariigi väljakuulutamine ja olulised sündmused, mis sellele eelnesid ja kaasnesid, suurel määral toimusid just selles kolmnurgas. Sest meie selja taga on meie rahvustempel Estonia. Arvatavasti see manifest Eestimaa rahvastele, see kuulus dokument, mis pani aluse Eesti riigile, kirjutati siin. Vasakul on krediitkassahoone, Eesti päästekomitee Päts. Ja siin on Tallinna reaalkool, toonane Peetri reaalkool. Kui pärast veebirevolutsiooni tsaar oli kukutatud ja näis, et algab demokraatliku Venema ülesehitamine, et selles, kui Eesti saaks autonoomia, võib-olla võiks Venemaga siis ilusti koos olla. Aga kui tulid võimule bolshevikud ja algas punane terror ja kõige tahtmine riigistada, kõik võtta riigile, eraomand hävitada ja kapitalistid lüüa mätasse ja kulakud rikkad talupoed nii samuti, siis nii baltisakslased kui ka eestlased valdavas osas olid selle poolt, et Eesti peab Venemaa koosseisust lahkuma. Rahvuslikes piirides tuleb see Eesti Vabariik välja kuulutada. 1917. aasta suvel algas Eesti sõjaväelaste äratulek Venemalt. Kes aga sai, tulid Tallinna või mujal Eestisse ja meie maa nõukogu otsustas, et nemad peavad looma meie kaitsejõud. Nendest peab tekema Eesti armee, senistest Vene armeest teeninud ohvitsiridest ja sõduritest. Ja erinevate otsuste järgi jõuti selleni, et otsustati moodustada Eesti diviis kogun. Ja siia koondati relvi, kust aga saadi ja jagati neid ka välja, kus juures nende relvasaajate hulgas ei olnud mitte ainult sõdurid ja ohvitserid, vaid olid ka eraisikud. Ja nagu on tagantjärel öeldud, et vabadussõja võitsid meil endised Vene sõjaväelased, ohvitserid, kes teadsid Vene armeelt väga hästi ja teiseks koolipoisid. Ja võt, selles osas, et kaitsta Tallinna toona veebruarist 1918, mängisid olulist osaga reaalkooli poisid. Selles koolis oli üks väga tubli võimlemisõpetaja, kelle nimi oli Anton Õunapuu. Ja vaat see Anton Õunapuu oli ka väga rahvuslikult meelestatud. Ja tema siis oma vanemate klasside poisse mobiliseeris selleks, et nad astuksid ka kaitseväkke ja et nad asuksid moodustama õpilaste pataljoni. Ja et nad kaitseksid ka Tallinna ja käiksid siis relvastatud valves, mis ka toimus. Ja olgu öeldud, et kuigi siin see reaalkooli poiss meenutab eelkõige neid, kes langesid vabadussõjas. Need oli siis kaks reaalkooli õpilast sellest koolist, viis õpetajad, kus juures Anton Õunapuu ise langes 1919. aasta kevadel Kagu-Eestis Valga kandis. Vabadussõja rindel. Me peame olema nendele poistele väga tänulikud, sest ka esimene rühm, mis saadeti Narva, kui bolshevikud ületasid piiri, siis olid just need kooliõpilased. Sest et kooliõpilased olid muidugi ju idealistid ja neil ei olnud seda hirmu, mis oli väga paljudel täiskasvanutel kartes nii hästi
suurt Saksamaad, kui kartis suurt Venemaad, et kuidas üks selline kärbse sarnane olevus võib võidelda üldse kahe elevandiga. Aga vaat nendel poistel oli seda uljust ja bravuuri. Nii et see kõik viis selleni, et siis said eestlased moodustada tegusa ajutise valitsuse ning alustada ka võitlust peale tungivad enamlaste vastu. Vaat niisugused sündmused kesksed Eesti ajaloos on suures osas etendunud just sellel kolnurgas, kus me praegu viibime. Nii et au ja kiitus, igavene mälestus.